Pua, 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 pa! 4, 3, 7, 0 Pronto? La più bella sei qui Mi parla, eh? Il tuo nome è lì Sì, sono lì Spettinata così Come sei qui? Non mi piace di più Ah, sei turvido, ciao tesoro Oh, no! Ma no, ma allora, è vero? Non cambiare anche tu Non tagliarti i capelli Ma che cosa dici? Non truccarti di più Amore, ma tu Ma che cosa dici? Sono truccato, sono pronto, pronto Hai decenso così Non ho detto proprio niente Spettinata così Non ho detto proprio niente Sì, mi vedo come mi pare di amici Dici amarti Gigi Ma che cosa ti ha raccontato di una sostizia? Dici così Che cosa vuoi sentire? Rappunti e caffè Il caffè sicuro ti fa diventare un po' più nervoso Mangi rosby Ah, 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 l'osso Bevi solo un caffè Ma perché? Oh, no Resta sei minuti E questi sono gli antenati di Google Buonanotte amore Che tracono domani Buonanotte amore Buonanotte amore Buonanotte amore Buonanotte amore Buonanotte amore